Oya, brother, go on. Ẹhẹn. Efiso, ọmọ ne ọ gualọ vbe ototọ ẹzọ na. Efiso mẹ ne ọ gualọ vbe ototọ ẹzọ na. Mẹ ma gualọ Efiso gha ma wẹ, iye si la ọghẹ, ighẹ owegbe ẹ i pa. Ne Efiso ne ọ nẹ, iye, pastor ma ne iran gba yi, I na vbe call Tony, I na vbe khama Tony wẹ, owegbe ẹ i pastor vbiẹ, ghe mẹ rre vbe asọn, iran na fasi uwu aro na vbe uzo. Mẹ i nẹ, e sẹ wẹ dọ nọ na, ọ si pastor ima nọ evba ne iran la ye owa, I na ovbi odẹ rre evba na la ye owa. Wẹ na nẹ Tony, wẹ na nẹ Kristo, wẹ na nẹ nene rre Moses, vbe imẹ ma khama iran, na vbe nẹ nene rre Atiniẹn, vbe imẹ ma vbe khama ẹvbo vbe ẹghẹ, vbe imẹ ma vbe rhie Sera vbe iye, arriọ owa na na vbe khama nẹ wẹ ẹghẹ te I rhie Sera do. Imẹ gha rhie evba rhie Sera bu mwẹ rre, I na kpobọ na rhie Sera, rẹn na vbe gbe rhie ẹkẹkẹ Sera ne ovbi ẹre, na rhie arriọ owa nii. So, ne uwẹ ma mu ọre ye urhu abọ nian, wẹ rhie gba yọ vbe na miẹn wẹ, oghuzọ ba mẹ yi wẹ khin sẹ vbe owẹ fi. Ẹmwẹ ni hia. Brother o. Vbene irẹn prove ẹre, ne ọ rhie nene okpia ladian, nene Efiso rhie nene okpia ladian. Okay. Eke ne ọ na sunu ne ọ do ta, iran miẹn eke ne ọ na sunu, vbe iye Sera wu nẹ, mẹ vbe rhie press condom vbe uwu bed erha Sera, erha Sera ru press condom ya. Brother o. Brother. Eh? Vbe iran vbe mu oghe ba ọkhan mwẹ, eke ne uwa yo, mẹ ọ gie uwa khian, dọmwa ne ọ vbe gie uwa khian. Ma vbe rre Moses ọgba yan, ma do ru imọto, ma vbe pọ vbe hia. Okay. Vbe iran vbe tama uwa? Iran wo oghe ne ọ ghi emwi Meri ma sunu. That enọ sunu wẹ ẹki oghe na, ukpọn ne iran rhie vbe iran rhie ivbi aleke. Ẹre ọ ma ni ya ru emwi ne ẹmwẹ oghe na na khian. That ẹmwẹ oghe na rhie egbe come up again. Ọ ma gele rhie egbe come up again. Ọ come up. Ọ na vbe egbe vbe come up. Ọ na vbe egbe vbe come up. Mẹ ma ne Kristo digi vbe uwẹ ẹre, mẹ ma ne ọ gualọ vbe uwẹ ẹre. De ọvbokhan mwẹ na ghẹ, de a na wẹ na gele ta, ọvbokhan mwẹ na ghẹ, na rhie ọvbokhan mwẹ la, wa vbọ kan Kristo vbọ. Okay, a ma vbe ọ ma ẹdẹ vbe ghẹ. Iye Tony ma ghẹ, mẹ ma ne ugba na dẹ ne iye Tony vbe owa erha mwẹ. Okay. Ah? Iye Osagie ma ghẹ, mẹ ma ne ugba na dẹ ne owa ọdẹ owa ya. Brother, a ma vbe nọ ma, Ọvbokhan Peter, ọvbokhan Peter, ọvbokhan Peter, a ma emwi ne ọ ru. Brother, go past there. So, wẹ ne Kristo, wẹ ne ọ wa gbe ne igbe ye egbe, wẹ ne ọ gbe ne igbe ye egbe, emwi a la ne okotọ wu vbe. Ke ne ọ ghi ọghẹ rọ, ọghẹ mwẹ. Brother, wẹ ne Kristo ta vbe, brother, wẹ ne Kristo ta vbe social media mama na. Ọ vbe fe, ne ọ khin mẹ, ọ vbe mu pastor ne Atinẹ, ighe ọ khin gbe. Wẹ na tie Tony, na tie nene Kristo, na tie mẹ, mẹ rre agbọn. Osa agbọn khin, osa emwi. Okay. Yẹ mẹ a vbe miẹn ma vbe ya sẹ vbe ẹdẹ ugbo na. Vbe mẹ a khian rre vbe na ghe vigilante, ne ọ ba mu ye Sera. Vbe ọ de legacy ne pastor vbe ẹdẹ ke a tie Morocco vbe hia. Iran bẹghe mẹ iran gbe rua. Brother, Kristo, brother o, brother. Ẹhẹn. Go on. Erha Sera nọkhua, erha Sera nọkhua. Vbe ima ya tota, Tony rre evba, Kristo rre evba, Abraham, Joseph rre evba. Ọ na khama ẹmwẹ irẹn gualọ iye Sera sẹ owa rẹn ma miẹn, rẹn i ghi odaro, iye Sera die ọ rhie ne agency kua, mẹ na wẹ dọ nọ a dẹgbe, ọ wẹ pass iran ne ọ do tu iran. Ọ wẹ na wẹ ne ọ fiẹ fi ua, na fiẹ fi ua. Kristo ma rre evba. Brother, brother o, e Kristo, wẹ vbe mwẹ dọkpa na tama wẹ vbe Kristo bo owa ni ji mẹ, a na khian ya mu imẹ a die ẹvbo ebo a. E Kristo ẹ ti bọ ghẹ fo, a ma bọ ni. E Kristo ẹ ti bo owa fo nẹ, a ma vbe na bọ ni je mwẹ, ije mwẹ i khian ọẹn, ọ na ya mu imẹ a die, ọ na ya mu imẹ a die ẹvbo ebo a. Otọ ni ye ka dẹkhẹ Kristo vbe ne ọ fẹsẹ second Osaro, ne ọ ma tapu. Sira ne ye mwẹ na mu ẹkhian. Ọ wẹ rhunmwuda Kristo ma rhie igho ni gie. Ọ ma rhie igho gie. Okay. So, e Kristo vbe ọ kha, e Kristo vbe ta ke owi iye ya mu eba ta. Ọ vbe owi iye ya khian. Igho ne ya mu mwẹ a die, igho ne ya mu mwẹ a die ẹvbo ebo. Igho ọ kha mwẹ vbe iye mwẹ nọ. Egbe ya gbọ ye Kristo wa so do a. Brother, brother o, brother, I ghi complete owa mwẹ fo nẹ. Mẹ ọ tama ọkhan mwẹ na vbe gbe, wa gbe nọ, wa gie nọ ta ta yọ, abi oghe nọ a? Ẹ oghe. Irẹn vbene Kristo vbe ọkhan ya lele mwẹ gbinna rẹn, wẹ sẹ na kue ne ọkhan mwẹ, vbe na gbe ni yo, wẹ na vbe wa yan wa, wa rẹn vbene a ya bu owa nia, vbe ọ ya kan wa rẹ. Ọvbokhan Kristo ma bo, ọvbokhan Kristo ma bo wa fo nọ rhie 10 years ago. Ẹ vba ya la ye yi. Evba ye. Ọmwa ma gie Kristo vbe ọkhan la wa ni, vbe iran je Nigeria. Iran ma je evba. Jesu to wẹ ẹse ne uwa ni je ni, Osanobua kua rẹn. Ọ ma rẹn, ọ ma rẹn, ọ na la social media na do a rhie unu kpasi kankan mẹ vbe ọ khin mẹ. A? Wẹ ne imẹ vbe fian evbare na. Owo wa do kia yọ. Jesu vbe ẹvbo na. Edara nẹ wa rẹn na rẹn vbe ni. Egbe wa wọ mwẹ ọtẹn mwẹ. Ba ya ye aluminium 400 rugbe, owa ne uwẹ na ni 1.4 rre. Ọ ma ti wẹ emwi rhọkpa. Ọ wa sẹ gbọghọ ọkhan mwẹ. Ọ wa sẹ gbọghọ ọkhan mwẹ. Ọ wa rran. Ọ sẹ gbọghọ, imẹ ne ọ miẹn vbe egbe ọkhan mwẹ. Imẹ ne ọ miẹn vbe egbe ima. Ọ keghi ka, ọ vbe rhie imẹ to, erha imẹ tama irẹn, mẹ ọ tama iran vbọ, ija, okhuo ne irẹn vbe ọrọre ọvbokhan. Emwi dọka lele okpia, that is a pastor, okhuo rhọkpa ne ọ ladian vbe, ne ọ wa ya kie ẹkhu vbe okhian irẹn. Mẹ ma he miẹn ọẹn, is very rare. You understand? A na mu 1000 rre. Mẹ ma zọ ni ye ẹwaẹn, mẹ kẹ wẹ bore, mẹ kẹ wẹ bore, mẹ ma zọ ni ye ẹwaẹn. Okay. Mẹ ma zọ ni ye ẹwaẹn. Okay. Mẹ kẹ wẹ bore. So, imẹ ne Kristo miẹn vbe egbe ọkhan mwẹ. Nene mu, ne a gha ghi ughe. Mẹ ma unu gbalọ ọvbokhan ẹzọ re. Brother o, brother, do you know where Kristo tama imẹ? Mẹ ọ sẹtin ẹzẹ iran, mẹ ọ sẹtin ẹzẹ Kristo, vbe joy, vbe December. E Kristo vbe irẹn, ọ na de phone pastor, e Kristo vbe irẹn miẹn joy, ọ lele okpia vbe guan, e Kristo vbe emwi a wa ya ru na vbe Kristo, wẹ vbe mu ọkhu wẹ na ne ọ ya vẹ emwi owa. Mẹ ọ sẹtin Kristo vbe joy, e Kristo, e joy na vbe irẹn vbe egbe sikẹ ọre. Brother, ẹdẹ ne Kristo lovbiẹ ke joy, mẹ ọ vbe Kristo ne ọ mu wẹ ne joy vbe asọn ni. Iran vbe oghe nọ, vbene iran viọ, vbene ima vbe iran gba ladian, ma viọ obọ ye ẹbọ, ne ima vẹn. De mẹ ọ vbe joy vbe, wẹ gu ọghe okpia rre owa ẹre, de uwẹ ma gele wẹ emwi a wa, wẹ zẹ wẹ ma na sikẹ okpia na dẹ. Wẹ zẹ wẹ ma na sikẹ okpia na dẹ. You understand? Mẹ ọ te vbe mẹ, mẹ ọ rinmwian joy. Fine girl dey mad o, e ka lele iran. Ọ na, ọ na, Fine girl, share, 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 ọ na kpa, ọ na kpa, ọ na ya rhovbiẹ etiẹn joy. Okhuo ne Kristo rhie ye owa, ọ na rhie police mu iye mẹ. Ọ na, My people. Ọ na rhie police, ọ na ya mu iye mẹ. Ọ gha na mu ọtẹn mwẹ ne ọ diọn rre. Ọ gha na mu ọtẹn mwẹ ne ọ diọn rre ne ọ gbe respect. Ọ na mu ọtẹn mwẹ, ọ gha na mu ọtẹn mwẹ ne ọ diọn rre. Ọ na gbe, ọ ghi gbe, ọ na tie police nẹ. Ne ọ ni vbe sinmwi ne Pamela ne ọ gha zuọ, ne ọ gha tama nene Frank Victor ne egbe ma ọkhọ. Ọ na vbe mu ọnii rre, ọ na vbe gbe, ọ ghe Kristo na nọ. I na viọ mwẹ ya vbe Kristo vbe December, ẹdẹ na tie Happy New Year, ọ ghe Kristo na sirri mẹ, ọ na gbọgọ ye Kristo ru. I na, ọ na ọghe ta, ne asọn na ne ọ mu mwẹ rria. I ma ta ladian, I na keep ẹre ye egbe. E Kristo na mwẹ gọ, ẹsọ na die social media do a tell me. Vbene uwẹ na ọghe oghe. Out of jealous. Ẹ mọ vbọ ne u rhie okhuo ne ọ khọ orhiọn ye owa. Ẹ mọ vbọ ne u rhie okhuo ne ọ khọ orhiọn ye owa. Ma understand? Irẹn ma na call mẹ sin, ẹ la social media, ẹ la social media, ẹ la social media. But ọtẹn mẹ, ovbi erha vbe iye mẹ, ọ na ladian do a gbe mẹ. Ọ kẹkẹ ni tama ẹvbo, ni tama the world, ni tama the world vbe ọtẹn mwẹ na, ẹ na ke gbọvo mwẹ. Igbinna ni gbinna ne I ya wanrre, igbinna Kristo gbinna. Ọtiọnrẹn, ovbi erha rriọ ẹvbo ẹdẹrriọ, vbe ọ vbe iran te vbe bu owa ẹdẹrriọ. Ma understand? Ọtiẹn, ọ ma gie, ọni ma vbe gie ẹbọ owa, mẹ ọ vbe a gbinna nọ ni. Irẹn ọgbẹn ne iran gha fi gu mwẹ, rhunmwuda Kristo na ne imẹ gbinna na, but ọ wa rẹn mwẹ ọkhan mwẹ, igbọvo wa rre, brother. Wẹ sẹ, a vbe miẹn egbọ na, brother. A vbe miẹn egbọ na. A miẹn mwẹ, u ma khian te vba a miẹn. A miẹn, erhunmwu ne ọ ma miẹn, a na hẹ, a miẹn rọ vbe iye. Vbene ne ọ ma miẹn, a na hẹ ọmọ ọtiọnmwa. So, egba wẹ ko khian sẹ wẹ a wan ne efa guẹ, a wẹ ọvbokhan ma si ẹkpo di nọ kẹkẹ vbe efa guẹ vbe egbe sẹ. Wẹ mwẹ gba nọ, ne ọ ma gi mẹ 300 phone, ẹki emwi ne a ma gu ẹn 300 phone, because mẹ ti da mẹ yẹn, yẹn, yẹn. Mẹ ni igho ne uwẹ rhie gi mẹ, mẹ ni igho ne nene Joy rhie gi mẹ, ne ọ wẹ ya 300 phone. Imẹ ti da mẹ yẹn, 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 I ma ti si ọghe mwẹ phone na si ọghe rẹ ba ẹre. Ne ọ kọlu mwẹ, ọ kọlu mwẹ vbe battery touch ni lo na. So, ẹ ne ọmwa do a yọ ghẹ disturb mwẹ, because ma miẹn enagbọn na ya fẹ, a wẹ na do tae, a na wẹ na do tae. Owa ka gbe ọmwa, owa ma gbe ọmwa, ọ re sẹtin. A ọlọghọ. You know, do yan wẹ, ọ wẹ eghian ne ọ rre, ọ wẹ igho gbe, ọ wẹ gbe ọmwa wọn, ọ wẹ bed ne ọ rre owa, ọ ti gbe ọmwa wọn. So for that reason, gha wo wẹ ọtẹn mwẹ, wẹ mwẹ ọkpa nọ mwẹ, wẹ wa busy gbe Kristo, ye ẹtẹ mwẹ ne ọ rhirhi a ta, ọ gha vbe ta nẹ, rẹn ọ vbe rẹn, ọ wẹ eterriọ ne ọ sẹ ukpọn, ẹ i kue mu, ẹ i nọ yọ ẹre, rẹn kue khian mu, ọ wẹ kue mu oyi ne ọ mu ọtiọnrẹn, a wẹ that guy wey dem dey talk of that day, na him senior brother be this. Rẹn kue khian mu, kue mu Kristo. Ebe kue mu Kristo. Ẹmwẹ na ni ọ khẹke ne ọ cover, ne I vbe khama ne ovbi na, de uwẹ na ro ne uwẹ cover ẹmwẹ na. Wẹ tie guy ni nọ vbe social media wẹ, eke ne iran na sunu, e date ni, e guy ne ọ ru emwi ni, ne uwẹ tie ẹre, ne uwẹ nẹ iran re bata. Ọ ne ọ tama ruẹ, ne ọ tie nọ, nọ rẹn, de ima tama ne owiẹ, uwu between gha ye vbe ọkọ ne imẹ na guẹ guan. Na wẹ, ẹmwẹ na wa ta, erriọ ọghọ na, erriọ ọghọ na, erriọ ọghọ na, ẹ na ke miẹn oyi. Ibieva ne ọ rre Ring Road ne ọ rre Ọba Market, ọkpa gha gha na muẹn, ne ọ gba, ọ gha ọdiọn ne ọ rrọọ rre, ọ wẹ te ọ gha da biẹ wa ligho ne ọ ya discharge, ọ ma mu esi nian wa la wowo wa sẹ a, wa gbe kherhe wa sẹ a. Ẹrriọ a miẹn ọtẹn. A, de vbene ọdiọn ne ọ rrọọ wa rre a mu ọvbokhan, ọ wẹ wa gbe wa oyi nọ, gbe wa oyi nọ. Ẹ na ke miẹn okhuo ne ọ rre owa ọdọ nọ rẹ. Ama wa ma mu, wa vbe joe, wa nẹ ẹgbọ vbe joe, wa na vbe fe vbe ohoghe nọ, that ohoghe ne iran mu ba ẹre, wa nẹ ẹgbọ vbe joe. Ne Kristo i do a ta na, wẹ ne ọ vbe uwẹ wa mu ọkhun wẹ randa dẹdẹdẹ ọvbọ gu okpia guan. Mẹ ọ wẹ, mẹ ọ kan mẹ the whole situation, na vbe wa ẹwẹ. I na vbe wa ẹwẹ. Ọ gha ni ọkpa nọ, ọ gha ni ọkpa nọ, ekhue mu ẹ, ọ wẹ ne ọmwa, mẹ ọ ta wẹ, a khian miẹn ọvbokhan vbe oghẹ, ne ọ miẹn ọvbokhan vbe oghẹ, ẹ i miẹn owa gbe. Ẹ i miẹn owa gbe, ọ i miẹn owa gbe okpia ni, a ye okpia ne ọ ya yan ọghe okhuo rre vbe ọkhuẹ, ẹ i miẹn owa gbe, wẹ miẹn ọvbokhan wẹ vbe oghẹ, wẹ ma sa mẹ gbe, ne a ya vẹn bọ, ne ẹdẹ gbe da, ọ na zọ nẹ. Kristo na khian olodẹ. Nọ, wẹ mẹ ka vbe ta siẹn ọvbokhan mwẹ na wẹ, olodẹ, ọ ma dọlọ ni san, na dọlọ ni sẹn rẹ. Uwẹ gha fo, wa worry, uwẹ gha fo, ọ fi olodẹ ẹre fua. Wa worry, egbe a wọ ẹ ma. So, wa zẹdẹ, wa la, wa ya siẹn ọmwa vbe, wa sẹ Kristian rre nọ ye, ọ wan fo ne ghẹ na fo vbe phone, ọ dẹ phone yo ya lovbiẹ. So, wa la wo, wo, wa. Because ima na kpe message gie emwa ni buan ọghe ohoghe, ọta, emwi ya ne ọ ta vbe na, vbe ẹmwata nọ. Okristo, wẹ mu okhuo ne ọ gba sha, igbava a deport ọkhan rẹn. Igbava, ọ ka pay fo. Ejoy, a ka pay fo, a na deport ẹre, ọ na egbe vbe a dee, ọ na egbe do pay fo. Wẹ rhie egbe okhuo ni ye owa. 50,000 euro. Wẹ gbe egbe okhuo ni ye owa. Wẹ na miẹn unu a gu okhuo ni mẹ ke gbe ọkhan ma rre. Ma understand? Ọ mu ẹko vbe ọdiẹ ẹvbo na. A time, I've never leave my wife for 2 days, apart from what travel a day. Ma vbọ, ọ gba rrọọ. Emwi ne ọ sẹ ni na zẹ do, ọ redeem mwẹ because ya wan nẹ. Ma understand? Ovbi mwẹ, ọ vbe rẹn do, imẹ vbe leru nẹ emwi na, because I did always, "Daddy, why did you do this?" So, Kristo, wọn ma muẹn, ọ na do a tell me vbe social media. Wẹ a okpia, u confront mwẹ direct. Wẹ ne okpia, wẹ vbe okhuo na, okhuo na, ọ fi owẹ ye owa. U ghi ye Nigeria vbe December na, u wẹ nọ, January na, wẹ na call ọkọ imẹ ne ọ rhie 100,000 gu wẹ. U na call ọkọ imẹ, okhuo ne uwẹ vbe ọ fi owẹ ye owa o. Wẹ vbe okpia ghe, u si mwẹ vbe wẹ si, ọ wẹ si mwẹ o. Wẹ na call egbe okhuo ni, u na vbe ne ọ rhie igho guẹ vbe urre Nigeria. Ọ na imẹ, ọ wa gie imẹ ne ọ khiẹn. Vbene ọ khiẹn Kristo ye na na, a rhie na sa rhie avbe mẹ te nọ ne ọ rhie igho ne imẹ. Kristo na nọ ọ khin mẹ, Ne uwẹ do gha rhie unu kpa miẹn sikan guan na vbe social media vbene ọ rhie igho guẹ. Vbene imẹ na viọ emọ a rrie owa, wẹ ma rhie emwi rhọkpa gi mẹ dẹ. Anytime wẹ ya je Nigeria, I always send you money. Wa vbe ọkhan wẹ vbe Spain, wa wẹ, you know, wa vbe ọkhan wẹ, we still send money to them from here. Ye brother, relax. Brother, wẹ sẹ, ọ cross a boundary. E Kristo ọ wa cross a boundary. E Kristo cross a boundary. You understand? Brother, every time, brother, every time ya nẹ Kristo wẹ, wẹ zẹ ne u na re te ọkhan mwẹ. Ose ne ọ mu rre nua. De ne ọ sẹ ne u na re te okhuo na sẹ vberriọ. Ah? Wẹ na re te okhuo na sẹ vberriọ. De ne ọ re ru wẹ re, wẹ te emwi ọkpa na na, ne u ta ladian vbe gie ne okhuo na ru wẹ re. Ẹrọ. Uwa gbọvọ mwẹ. Since wẹ na ladian social media ma mu egbe. Igbọvo. I ma rẹn. I'm going to fight you with truth. Iye uwa ke wẹ ẹmwẹ gold wegbe, ẹmwẹ all of this. Ma ọ viọ ukpọ gi iye uwa. Ere Moses gu iran akọlẹ, ere Moses akọlẹ. Ba wa, a ka fight gu iran nọ ewanwan. You understand, brother? Huh? Ọ ma na. All right. Brother, wa ye marriage Kristo, wa ye marriage Kristo. Brother, wa ye marriage Kristo, wa miẹn evbare, ẹgbẹ na, ọ na miẹn evbare. E marriage ni yo, e marriage ni yo nọ do a rhuọ na vbe social media. Ọ ma mu canopy ne egbe na, ọ na vbe ne egbe na, ọ na digba sẹ. We are one of, a na vbe na ke Ẹdo, e family nọ large vbe Ẹdo. We are one to six family nọ large vbe Ẹdo. Ọ na wẹ marriage, ọ ma mu canopy ne emwa ne ọ rre, emwa ne ọ rre, kẹkẹ emwa ne ma gba gbe ibọ ne ọ rre. I took out my money. You understand? I na ya dẹlẹ ayọn ne emwa ne ọ rre. Ọnii vbe wedding ọghẹ, ẹgbẹe ọre ma rrie evbare. Vbe imẹ mu igho yọ khin mọ ru, ẹgbẹe na una e ya gba, iran, I gave the canopy, I na, e na una ẹgbẹe, I na wẹ ne iran. Ebo na nọ ladian ne Kristo na, ne ọ vbe ọtẹn mwẹ nọ, suppose senior brother mwẹ. Ọ ma, ne ọ zuọ na, ọ ma e ti mu canopy ne family ẹre. Ẹdẹ marriage vbe ọ khan na gbinna. You understand? Mẹ e family Joy, mẹ iran gha, iran sẹ tie mwẹ, tie mwẹ, ne I block iran, ne iran ya nọ mwẹ igho. I na block iran ya, iran kevbe akpa iran vbe call ọkhan mwẹ. I na vbe ma iran dẹ block iran. Orhuan iran khin, iran te do gha nọ wẹ igho. E Kristo na ladian na, ọ na do gha ta le nonsense vbe emwi na. I ma te ọnii guan, because emwa ni bu nọ call mwẹ ne iran ladian vbe social media guan. Emwa ni da mẹ, iran na vbe ne iran guan. But a message na, since ọtẹn mwẹ i si mwẹ fẹ, ma, ọ e between ma vbe ọtẹn mwẹ nọ, ọ e between ma vbe ọmọ rhọkpa. You understand? Ọ e between ma vbe ọtẹn mwẹ nọ. Dọmọ. Dọmọ, wa tọ. Dọmọ. Hello, my people. I bin no wan talk o, but na something. Emwi ọ si, iran wẹ o, isan kherhe, ọ rua ne ọ khua ladian vbe uwe, ọ khian ya mwẹ guan. Irẹn emwa ne ọ call mwẹ, ẹgbẹe mwẹ ni bun iran call mwẹ ne irẹn guan. But ima na guan, ẹmwẹ ne ọtẹn mwẹ ta vbe ẹre na, emwa ni bun tiki vbe ẹmwata gele nọ, ọ khian rhie mwẹ guan ye ẹmwẹ na ni khian guan na. If not, to my own standard, to my own position, I'm too big to talk anything. You understand? Ọ rhie mwẹ vbene I guan. So, ọ rhie mwẹ vbene I guan. Ọtẹn mwẹ na, wa nọ rẹn, emwi ne ọ kha mwẹ ru ẹre ne ọ na gbe ọvo mwẹ. I ho ne uwa ya nọ rẹn, erriọ vbe miẹn ovbi iye ne ọ gbe ọvo ọmwa. Ne ọ wa ya rẹn ọkhan mwẹ na, erriọ, emwi ne ẹ rhie aro pẹgẹ ẹre. Mẹ ye Spain, ọ na tama mwẹ vbe, eo, de te ọkhan mwẹ na, ọ okhuo ne irẹn rhie ye owa, iran wa like. Ọ khin irẹn tobọ irẹn, ẹmwẹ ne I ta na, do ghe nọ, do ghe nọ, ẹmwẹ ne I ta na, you understand? Wa, asọn na ne ọ mu mwẹ rria. Di na zẹ ba iran, ne asọn na mu iran rria. Ọ khin irẹn tobọ irẹn, ọ dẹ, ọ miẹn mwẹ, you understand? Ọ vbe mẹ iran te marry because ọ khan rẹn, mẹ ọ ka rẹn ọ khan rẹn. I ghi rẹn ọ khan rẹn, ọ khan rẹn, ọ na like mwẹ. But I ma like okhuo ne ọ khọ orhiọn, vbe rre ẹvbo otu, I na sẹ ye owe Godwin Edosa. I ma like okhuo ne ọ khọ orhiọn, I na vbe gualọ egbe okhuo na. Ọ zẹ rhie egbe, ọ zẹ ekebọ ọkpa gha mwẹ. But ọ khọ orhiọn, and mẹ like okhuo ne ọ mose, and I like okhuo ne ọ fua. Ọ ghi zẹ rhie egbe gualọ mwẹ, gualọ mwẹ, ẹdẹ ne ọtẹn mwẹ do tuẹn vbe ẹvbo owa ghe Kristo na ne ọ guan yamayama na. Ọ ghi miẹn nene gẹ, because irẹn wa bẹghe ekebe. Ah, wẹ ọkhan na wa mu ọkhan na ikebe, ikebe, ọtẹn mwẹ, wa mu mẹ na vbe du vbene I muẹn nẹ, ne imẹ wa ya tie ọkhan na, vbene ọ lele mwẹ, erriọ wa rhulẹ lele mwẹ la owa. Ọkhan na na ọ ghi mẹ, ọ gualọ irẹn. I ghi rhie la owa na vbe ọ ye na vbe ọ ye ẹse, I na vbe mẹ gualọ wẹ, I na vbe ọtẹn mwẹ vbe irẹn like wẹ, erriọ I ya mu ọkhan na ne ọ biẹ nẹ na, erriọ I ya muẹn ne ọtẹn mwẹ. Ma understand? Erriọ I ya muẹn ne ọtẹn mwẹ, erriọ emwi ya gha ye, I ghi ghe vbene ọ ru, irẹn ghi miẹn ọkhan mẹ, irẹn na tama imẹ vbe ọkhan mwẹ, degbe ọkhan mwẹ na irẹn wa rrie owa, because ọkhan rẹn, obọ ne ọ mu ekia nẹ mu igho, ọ rrie ye owa. Imagine, wẹ wa ọkhan wẹ ghẹ, you are spending 24 years in abroad, u ma ti be four room, u ma ti be three room. Ovbi iye mẹ ne imẹ mu a die London, ha? Ọ bọ owa nẹ wẹ ya nẹ. Okay, do okhuo gele ghẹ imẹ, ivbi Ẹdo, okhuo ne okpia ghẹ yan, ivbi Ẹdo a rẹn ọnrẹn. Ọmọ ma khuọnmwi ye ọmwa ro. Mẹ ne okpia ma khuọnmwi. I progress, I bọ owa ọkpa, I bọ eva, ne ogie ẹbọ na, I mwẹ otọ mwẹ ya vbene a mwẹ. Ma understand? Emwi iran sunu vbe ẹgbẹ, mẹ ọ ka mu ẹwẹ dae ne ọ solve emwi ni, vbe iran ya rre evba ni. Iyobọ ne ọ khẹke ne I rhie ne iran, I rhie ne iran, I mu ọtẹn na mu a die ẹvbo ebo. Ọmwa ne ọ guan na, imẹ ke do kpa vbe ọ la ẹvbo ebo ghe Kristo. Ọ ma rhie ena te 1 euro, ọ ma rhie gu mwẹ ke do kpa, ya to ghe asọn na ne ọ mu mwẹ rria. Do ghe ẹmwẹ ya ni ta na, ne asọn na mu mwẹ rria. Ọ ma mwẹ iyobọ ọkpa ne ọ rhie mẹ one day, ọ ma rẹn te vbe bọ owa. Owa ne iye mwẹ bọ, a vbe rhie igho kherhe gie iye mwẹ, rhie igho kherhe, ma vbe iye mwẹ, owa igho ne ya ru fu owa iye mwẹ ni, mọ four room ni, mọ rhie ladian ivbi Ẹdo. So, I ghi ghe vbene etẹn mwẹ ya ru mwẹ, iran zẹ yọ mwẹ re, mọ te iye mwẹ na vbe iye wu love vbe ẹn, I na vbe u tama mwẹ vbe, wa ẹtin fian uwẹ mu mẹ, I na need iyobọ, I na vbe do ru iyobọ na mẹ yo ni travel because etẹn mwẹ ma zẹ yọ mwẹ re. Iye mwẹ na mu owa ni rre, ọ na khian, ọ i khian owa ni, ọ na khian owa ni vbe 800,000, ọ na rhie 400,000 mẹ, ọkhan mwẹ na rhie 400,000 ba ẹre, ẹ ya la ẹvbo ebo. You understand? Ẹ ya la ẹvbo ebo, I ghi la ẹvbo ebo, ọtẹn mwẹ nọ ma call mwẹ dẹ, ọ na suẹn call mwẹ vbe ọ miẹn la ẹvbo ebo. Ọ ya ro problem vbe ma mwẹ gbe iran vbe crisis gha sunu vbe Spain. Ọ ma na call mwẹ, ọ li eke mwẹ call ọkhan mwẹ, ọkhan mwẹ rhie igho giẹ. Erriọ ya mu ẹn khian, but emwi iran sunu da ọkhan mwẹ, ọtẹn mwẹ na mu ẹn gbagbagba. Iran ne vbe de ne okhuo na mobọ wu ẹre. Igbọvo na khian. Edeke ne uwẹ miẹn okhuo na vbe oghe a. Ivbi Ẹdo, okhuo na ka vbe lele okpia, ma ne ya lele emwi ẹwa vbe ni khian. Etẹn mwẹ ọ yo dọ okpebọ. Iran vbe ladian do ta vbe, iran vbe, ọ gha mu ba okhuo na, ọ gha, ọ na fo, ọ na vbe fo, ọ vbe a vbe rre because ukpọn ne iran du rrie vbe ọ rre egbe ọvbokhan, iran ya ru nene emwi. Ivbi Ẹdo, emwi na ni ta na, do ghe nọ, wa nọ ọtẹn mwẹ ni, wa nọ ọtẹn mwẹ na, ne ọ do gha rhie unu kpa sikan, kpa mi sikan ku ẹmwẹ kẹkẹ ọkhan mwẹ rhunmwuda owa ọmwa mu ọmwa. I ma mwẹ emwi wẹ ẹre. I ma mwẹ igbinna ẹre wa gbinna na ya, ne ya wan rre. Emwa ya ni mẹ lele gbinna physical, igbinna ẹre nọ iran rovbiẹ, I ya gbinna. E group ni vbe ye, ne ima ya vbe ya gbe ibọ, iran vbe rovbiẹ vbe 3 weeks ago, I na vbe rovbiẹ ọmwa ni, ẹvbo ya vbe group ni na rovbiẹ mwẹ, iran na, iran mwẹ, because emwa ya ni vbe rre group ni, they all respect me. Iran na vbe la ọ, ẹ suẹn emwi na, because wẹ, ẹvbo ya respect wẹ, wa suẹn emwi na, e group na ọ zagha, rhunmwuda ẹre na ẹwẹ. Ọtẹn mwẹ na, ima nọ vbene I ru ne irẹn. Ivie mẹ ọ ye owa every day. Okpia na ma rhie isele gu mwẹ vbe ọtẹn mwẹ, ude ticket na viọ mẹ seven, wa nine, wa na rrie owa. Okpia na ma call mwẹ dẹ vbe ọtẹn mwẹ ni rhie, ya vbe gualọ emwi rhie guẹ. But unu gba nọ re ya ye owa, I must rhie igho gie vbe ọ rre owa. Ne ọ na vbe ye owa na, mẹ ọ i ta na vbe egbe ghi rhie igho gie ọtẹn mwẹ na. I na vbe ọ think vbe ọ zuẹ khin, ọmwa ne ẹmwẹ wan khin. Vbene ọ si mwẹ sẹ vbe ọ wa rre owa na ni rhie igho gie, I ra te rhie gie. Igho ne iran rhie gie, ọtẹn mwẹ ne kherhe ne irẹn ya sẹ ye owa. Ma understand? Ọtẹn mwẹ ne kherhe ne irẹn ya sẹ ye owa, I na rhie igho ne I na rhie gie ọnii, ọnii vbe irẹn na ya de evbare yọ, ne I na de evbare ye owa, ọ na re. Ivbi Ẹdo mwẹ, emwi dan i ru uwa. Wa vbe okhuo ghẹ ẹre, ẹn, wa vbe ovbi ne ọ do vẹ emwi owa, ọ vbe iran vẹ. Wa i ziẹn egbe. Ma understand? Iran gha rhie vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ egbe. Ẹgbẹe imẹ ya, iran rẹn ẹmwẹ na. Iran vbe ta vbe wa si okhuo na ẹre, ọ ya vẹ ẹbọ nẹ, asọn ọvo guọn ba, nene emwi owa ne uwa vbe ne ọ do vẹn, Ogun Ọba sẹ emwi owa ne ọ ya vẹn ni, wa ẹmwẹ na, erriọ ẹgbẹe mwẹ ta. But ọtẹn mwẹ na, igbọvo, igbọvo, ọ ẹmwẹ ọkhan mwẹ, egbe ya mu ẹzẹzẹzẹ, ọ kẹkẹ ne kia ẹre ne ọ san fua vbe ẹkun ẹnrẹn. Ọtẹn mwẹ Julie, irẹn ọ mu ẹmwẹ gie Julie. Ọ ghi mu ẹmwẹ gie Julie, Julie na call mwẹ ghe emwi ne ọtẹn mwẹ ta, irẹn ma ne ẹzọ do sunu. I na vbe Julie ẹwẹ, ẹwẹ vbe emwi ya. So, I ma emwi ne ọ miẹn vbe egbe mwẹ kẹkẹ ọkhan mwẹ. We are progressing. You are not living better than us. I have seven kids. I'm living with this woman for 22 years. Ma wẹ ma good na ya stay yo for 1 week. Never, for 22 years. One day. Or one day for 22 years. So I don't know why. I ma ghe a vbe miẹn etẹn ne ọ vbe kpokpo ma vberriọ. I've never knew. Ọ vbe tama irẹn dẹ, ọ gue nene Victor guan vbe, mẹ na tama irẹn, vbe mẹ to, ọkhan mwẹ gu okpia guan. Di na ta na sọ na mu mwẹ rria, di ma na ta na sọ na mu rria. So he said many things. Emwa ni bun will think he's saying the truth. He's blunt, he's just a liar. Ọmwa ne ọ gbọvọ ọmwa, ọtẹn mwẹ na khin, ọ na do rhie ma mwẹ vbe ọmọ ovbi iyọ ọmwa, ọ na do rhie ma mẹ. Because I ma miẹn eke ne ọtiẹn na gbọvọ ọtiẹn vbenian na. Irẹn mu ọkhan irẹn vbe oghẹ, irẹn tobọ mu ọkhan vbe oghẹ last December na ne ọ gberra. Mẹ ọ settle case ni. Ọ vbe irẹn rrie owa vbe December, wa ya vbe tama ẹn ne ọ mu ọkhan ne ọ ya vẹ emwi owa. Wa ya tama ẹn. Ọ ghẹ ma i lovbiẹ kẹ, I was the person ne ọ gha beg. Do okhuo ma ya ghẹ, vbe ẹzẹ ne ọ na vbe irẹn ghi lovbiẹ ka wa re, wa nọ ẹn dẹ mẹ ọ settle matter ni. Mẹ ọ settle matter ni. So, ẹ na vbe ni do ladian because iran vbe na gbe, a vbe na tu, ẹ ti do rubbish ọkhan mẹ, ne imẹ rhie egbe ọkhan rẹn, ne imẹ gba vbe te ẹre gin, then ni do ẹvbo ya do tama mwẹ vbe, ẹ ladian vbe social media do guan. I need to give my brother this message. Ne uwa nọ emwi ne ọ gbọvọ ọkhan mwẹ ba. Ne uwa vbe nọ ẹvbo okhuo ne uwẹ rhie ye owa rhie police mu iyua. Okhuo ne uwẹ rhie ye owa ni ọgbọgọ ye ọwọ uhunmwu ẹdẹ New Year vbe etuẹn, etuẹn do lele wẹ ru emwi ikpua. Wa nọ ẹn. Wa vbe nọ ẹn vbe dọtuẹn na, ọ gbọtun wẹ ne ọ diọn na tie Pamela ne ọ ya rhie unu rhọkhọ ẹn vbe platform ẹghe Victor. Wa vbe nọ ẹn dọtuẹn, ọ ma lele ọtuẹn, ọkhan na ma lele ọtuẹn ẹgbinna. Wa vbe nọ ẹn vbe ọtẹn imẹ ne ọ diọn ne okhuo, de te ọkhan na ma vbe lele ẹgbinna last November, ọ na vbe tie police nẹ ne iran khuẹ ye owa rria. Wa nọ ẹn ta na ya ne imẹ ta na. Because olodẹ ne ọ sẹ ukpọn, ọ ma rẹn igho ni si irẹn kie, ọ na ladian do gha te rubbish. I don't need to convince anybody ne ọ khian yayi vbene ọ yayi, ọkhan mwẹ gu mwẹ rre owa. He is with me. We started it together, we're gonna end together. Nobody can break us. Erha imẹ, iye imẹ, de ta ye vbe agbọn, iran ye vbe ẹtin break imẹ, a ma vbe ọtiẹn, ọtiẹn, de emwi na choose nọ, mẹ choose e Kristo ne ọtẹn mwẹ. You understand? I choose ẹre ne ọtẹn mwẹ, u do rhie na miẹn vbe ima na lẹkun ọkpa rre. If not, I will never choose such a stupid human being to be my own brother. I will know the kind of people I will select to be my own brother. Ọna ẹmwẹ ọkpa ni ọ ni ta o.